الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang mulia, kito di penghujung bulan Sya'ban dan kito tak beberapo hari lagi akan tibonyo bulan Ramadan Al-Mubarak, dan kito sekarang ini di pertengahan bulan Syaban. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Dzaka syahrun," iaitu bulan Syaban, "Dzaka syahrun," iaitu itu ialah bulan baina Rajaba, di antara bulan Rajab, di antara bulan Rajab wa Ramadan, dan bulan Ramadan, turfa'u fihi al-a'mal, iaitu bulan hok yang diangkatkan padanya amal-amal ila Rabbil alamin, kepada Tuhan sekalian alam. Fa uhibbu an yurfa'a amali, dan aku suka bahawa diangkatkan amal aku, wa ana shaim, sedang aku berpuasa. Bulan Syaban juga ialah bulan yang banyak kelebihan padanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang diriwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat, "Lam ara an-Nabi sallallahu alaihi wasallam," aku tak pernah nampak Nabi sallallahu alaihi wasallam shaiman min syahrin qattu. Nabi berpuasa pada mana-mana bulan, aktsara, yang lebih banyak, min siyamihi, daripada puasanya, min Sya'ban, daripada bulan Sya'ban. Kana yasumu Sya'ban kullah. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa bulan Sya'ban semuanya. Wa kana yasumu Sya'ban illa qalila. Dan Nabi puasa bulan Sya'ban, melainkan beberapa hari sahaja yang Nabi tidak berpuasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Idza kanat," apabila ada, "Lailatun nisfi min Sya'ban," malam nisfu Sya'ban, "faqumu lailaha," maka hendaklah kamu bangun qiyamul lail di malamnya, "wasumu naharaha," dan kamu puasa di siang harinya, "fa innallah," maka sungguhnya Allah Ta'ala, "yanzilu ila sama'id dunya," rahmah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan malaikat-malaikat Allah turun, fayaqulu, turun di langit pertama, fayaqulu, maka berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ala min mustaghfirin," adakah tidak ada orang-orang yang minta apun, "fa aghfiralah," maka aku akan apun dosanya. "Ala min mustarziqin," ada ke dak orang hok nak minta rezeki, "fa arzuqah," maka aku akan memberi rezeki kepadanya. "Ala min mubtala," ada ke dak orang hok diuji dengan sakit, "fa u'afiyah," maka aku sembuhkan penyakitnya. "Ala kadha wa kadha," Tuhan tanya, ada ke dak, ada ke dak yang lain pula. "Hatta yatla'al fajru," hingga naik atau hingga masuk waktu subuh. Itulah kelebihannya nisfu Sya'ban. Di bulan Sya'ban, banyak para-para salafus salih, mereka menganggapkan seperti bulan Ramadan, membanyakkan zikrillah, membaca Al-Quranul Karim, menjauhkan daripada maksiat, berdoa supaya mereka dapat sampai di bulan Ramadan. Mereka banyak mengamalkan ibadat-ibadat, menumpu mereka kepada beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Di antaranya, mereka membanyakkan baca Al-Quranul Karim. Oleh itu, kita dengan munasabahnya Nisfu Syaban, selain daripada kita qiyamul lail, kita bangun di malam Nisfu Syaban, kita juga membaca Yasin. Membaca Yasin supaya kita dapat ambil peluang di malam yang mulia ini. Hampir-hampir semua dalam kitab Sunan disebut tentang kelebihan Nisfu Syaban. Oleh itu, kita sebagai orang Islam, hendaklah kita ambil bahagian supaya kita dapat memenuhkan masa yang ada lagi sebelum tibanya Ramadan, dapat beribadat kepada Allah, serta kita masuk di bulan Ramadan dalam keadaan kita cuci bersih hati kita, kerana kita telah buat persiapan bekal untuk kita nak masuk di bulan Ramadan Al-Mubarak. Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila tibanya bulan Ramadan, qala, Nabi kata, "Atakum syahru Ramadan." Telah tiba kepada kamu bulan Ramadan, syahrun mubarak, bulan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Faradallahu fihi alaikum siyamah. Tuhan fardu padanya di atas kamu puasa di bulan Ramadan. Dan Allah Subhanahu wa Taala jadikan, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut lagi, tuftah fihi, dibukakan padanya, abwabul jannah, pitu-pitu syurga. Syahrun tuftahu fihi, bulan yang dibukakan padanya abwabul jannah, pitu-pitu syurga. Wa tughlaq fihi abwabul jahim, dan ditutup padanya pitu-pitu neraka. Wa tughallu fihi maradatus syayatin, dan dirantaikan syaitan-syaitan. Fihi lailatun, pada bulan Ramadan itu ada satu malam, khairan min alfi syahr, hak yang lebih daripada 1000 bulan. Man hurimaha faqad hurim. Maka siapa hak yang dihalang, maka ia sangat rugilah, tidak dapat buat amal di malam itu. Oleh itu, kita sebelum tibanya bulan Ramadan Al-Mubarak, hendaklah kita buat persiapan dan bekal untuk kita masuk di dalam bulan Ramadan dalam keadaan kita penuh dengan semangat untuk nak beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bulan Ramadan yang Allah Subhanahu wa Taala firman, "Syahru Ramadan alladhi unzila fihil Quran," iaitu bulan yang diturunkan padanya Al-Quran. Syahr Ramadan alladhi unzila fihil Quran hudan linnas, menjadi petunjuk kepada manusia, wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan jadi kenyataan daripada petunjuk Allah Subhanahu wa Taala, dan diturunkan Quran yang merupakan Al-Furqan, yang membezakan di antara al-haq wal batil. Faman syahida minkumusy syahra falyasumhu. Maka siapa yang kelihatan hilal anak bulan, maka hendaklah dia berpuasa. Bulan Ramadan yang mesti kita buat persiapan sebagaimana Allah Subhanahu wa Taala firman, "Wa tazawwadu," hendaklah kita buat bekal. "Fa inna khairaz zadit taqwa." Maka sesungguhnya sebaik-baik bekal itu ialah takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bulan Ramadan ialah bulan yang amal-amal mesti kita buat. Oleh kerana bulan Ramadan bulan diturunkan Quran, maka masing-masing kita kena ambil bahagian untuk baca Al-Quranul Karim. Orang yang belum milik Al-Quran, maka hendaklah mencari Al-Quran. Cuba kita tengok, malam Lailatul Qadar diturunkan Al-Quran, maka tiba-tiba dia menjadi malam khairun min alfi syahr, malam yang lebih daripada 1000 bulan. Jibril membawa Al-Quranul Karim turun kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mako Jibril menjadi malaikat hok yang paling mulio. Bulan Ramadan diturunkan Al-Quran. Bulan Ramadan menjadi bulan yang paling mulia. Dan Quran diturun kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi menjadi nabi yang paling mulia. Dan Quran turun kepada umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, turun di atas umat Nabi, maka tiba-tiba menjadi kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Menjadi umat sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia. Mereka menyuruh perkara baik, larang perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan mereka beriman pada Allah Subhanahu wa Taala. Oleh itu, kita sebagai orang Islam, kita kena buat persiapan dan bekal untuk kita mengambil peluang di bulan yang akan tiba dekat-dekat ini. Tetapi sebelum daripada tiba bulan Ramadan, kita di bulan, iaitu bulan Syaban. Adakah kita tahu bahawa para-para as-salafus salih, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka berdoa 6 bulan sebelum tiba Ramadan? Doa supaya mereka dapat sampai bulan Ramadan. Dilanjutkan umur oleh Allah Subhanahu wa Taala sehingga sampai bulan Ramadan. Dan selepas daripada bulan Ramadan, mereka pula berdoa selama 6 bulan supaya Allah Taala terima amal-amal yang mereka lakukan di bulan Ramadan Al-Mubarak. Oleh itu, kita sebagai orang Islam, sidang Jumaat yang mulia, janganlah kita lepas peluang di tahun ini. Hendaklah kita ingat bahawa Ramadan di tahun ini ialah kemungkinan menjadi Ramadan terakhir untuk kita. Oleh itu, buatlah persiapan dan hendaklah kita segera amal ibadat sebagaimana Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Hendaklah kamu segera kepada keampunan Allah, "wa jannatin 'arduhas samawati wal ard," dan kepada syurga yang luas lebarnya langit-langit dan bumi, "u'iddat lil muttaqin," hok disediakan untuk orang bertakwa kepada Allah, "alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Orang-orang yang mereka infak ketika mereka senang dan mereka itu susah. "Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas." Dan mereka juga menahan daripada kemarahan mereka. Mereka tidak marah kepada orang. "Wal 'afina 'anin nas." Dan mereka maaf kepada manusia. "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah Subhanahu wa Taala suka kepada orang-orang yang ihsan, yang buat baik, iaitu mereka infak dan mereka juga maaf dan mereka juga menahankan dan sabar, tidak marah kepada orang. "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum," iaitu orang-orang yang apabila mereka melakukan dosa atau mereka zalim kepada diri-diri mereka, dzakarullah, mereka ingat kepada Allah Subhanahu wa Taala, fastaghfaru lidzunubihim, dan mereka memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Wa man yaghfirudz dzunuba illallah. Dan siapakah yang akan ampun dosa? Tidak ada melainkan Allah Subhanahu wa Taala. Wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan mereka tidak teruskan melakukan dosa lagi. Mereka berhenti daripada melakukan maksiat dalam keadaan mereka itu mengetahui. Itulah sifat-sifat orang-orang yang beriman. Oleh itu, sidang Jumaat yang mulia, kita di bulan Ramadan ini kena mencari, tengok kata kita nok jadi oghe pese mano. Dan bulan Ramadan ini ialah kita nok อบรม, nok ubah diri kita. Selama sebulan untuk kita อบรม, untuk kita latih, untuk kita tazkiyah, untuk kita membersihkan diri dan untuk kita kontrol atau kita menguasai di atas diri kita. Kito nok larangke diri kito pado maksiat. Nok muraqabatillah, supayo timbul hasil makno takwa yang Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ore-ore beriman, "kutiba alaikumus siyam," difarduke di atah kamu puaso, "kama kutiba alal ladzina min qablikum," sebagaimano Allah Taala farduke puaso di atah ore yang sebelum kamu, "la'allakum tattaqun," supayo kamu bertakwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Tujuan yang besar untuk kito berpuaso di bule Ramadan, iaitu supayo kito takut kepado Allah, supayo kito bertakwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Wajib di atah ore-ore yang beriman mencari jalan supayo mereko betul-betul menjadi ore yang bertakwa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Mencari jalan dan berusaho supayo menambah ibadat dan bertambah iman dan mencapai segalo peluang untuk mereko memenuhke maso demi kerano Allah Subhanahu wa Taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير نبي أرسله، أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang mulia, kita sedang sibuk dengan pemilihan raya kecik, iaitu pilih ส.ท. Kita sebagai orang Islam, pertama kita kena mengetahui bahawa pilih pemimpin itu adalah tanggungjawab kita dan kita naik menjadi saksi bahawa orang yang kita pilih itu memang dia menjadi orang yang layak dan sesuai dan orang baik. Allah Subhanahu wa Taala firman, "ولا تكتموا الشهادة." Jangan tusuk saksi. "ومن يكتمها," siapa yang sembunyi menjadi saksi, "فإنه آثم قلبه," maka sungguhnya dia berdosa di hati dia. "والله بما تعملون عليم." Tuhan tahu apa hok yang dia sembunyi dan apa hok dia buat, dia lakukan. Oleh itu, kita sebagai orang Islam, pertama sekali kita kena ingat bahawa kita kena pilih. Kerana ini adalah tanggungjawab. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "إذا كنتم ثلاثة في سفر," apabila kamu dalam safar ada tiga orang, "فليؤمر أحدكم," maka hendaklah lantik pemimpin seorang. Maknanya kita kena ada pemimpin. Dan apabila kita gi pakoh, apabila kita di pakoh, kita ลงคะแนน, maka arti kata kita menyaksi bahawa orang itu layak. Maka kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tuhan sebut, "إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Sesungguhnya pendengaran, penglihatan mata dan akal fikiran hati kita, "كل أولئك كان عنه مسؤولا," itu adalah tanggungjawab kita dan akan ditanya semua di akhirat nanti. Tak ada benda yang kita boleh tusuk pada hari akhirat. "يوم يبعثهم الله جميعا," pada hari hok Tuhan himpun semua. "فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد." Iaitu Tuhan akan cerita semua apa hok kita buat Dan Tuhe kiro satu persatu. Tuhe akan kiro semuo. Tak dok selamat sore habuk pun. Pado ketiko kito gi di akhirat. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Tak dok sore pun, bilo tidak ado sore di langit dan di bumi, melainke dio akan keno jupo di akhirat esok dalam keadae jadi hamo. Laqad ahsahum wa addahum adda. Dan Tuhe kiro sore-sore. Kiro satu persatu. Tak kiro apo sajo hok kito buat akan dikiro oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Apo hok kito duk tunjuk atau kito sembunyi dale hati, mako Tuhe akan kiro semuo. Sebab itulah ittaqullah, takutlah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kito nok pilih ore ni, keno ore ado pak perkaro. Keno ingat molek. Tuhe sebut, alladzina in makkannahum fil ard. Ore-ore hok yang kami memberi kepado mereko dapat memerintah di muko bumi. Ore hok buleh ado ตำแหน่ง. Alladzina in makkannahum fil ard. Ore-ore hok yang apabilo kami memberi kepado mereko tamkin, wi kuaso kepado mereko di muko bumi, aqamus solah. Hok mulo-mulonyo, ore ning tu ialah ore nok mendirike solat. Wa atuz zakah. Yang keduo nok beri zakat. Wa amaru bil ma'ruf, nok suruh bendo molek. Wa nahau 'anil munkar, dan nok lare bendo mungkar. Walillahi aqibatul umur, dan semuo hujung jatuh ialah akan kembali kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itulah keno ado pak perkaro ni. Sayo tak ado nok setuh ore sining. Tapi kalu ado pak perkaro ni, ni tugah ore jadi pemimpin, tak kiro jadi tok ime, tok khatib, tok bilal, กรรมการ masjid, tok nepe, tok mene, tok gapo segalo tok. Keno tugah pak perkaro ni wajib, kerano hok Tuhe pese. Jadi gapo pun tapi pak perkaro ni keno suruh. Hok Tuhe pese. Kalu sapo hok tak dok bendo ni nok jadi pemimpin, keno niat nok wak bendo ni. Kerano Tuhe sebut ore hok wi kuaso di atah dio di muko bumi, keno niat nok wak pak perkaro ni. Iaitu alladzina in makkannahum fil ardi aqamus solah. Ore ni nok majuke supayo ore dapat semboh Allah Subhanahu wa Taala. Wa atuz zakah, dan beri zakat. Wa amaru bil ma'ruf, nok suruh bendo molek. Wa nahau 'anil munkar, nok lare bendo tak molek. Pak perkaro ni. Ni tugah pemimpin hok besa-besa. Kalu tak dok pak perkaro ni, tak soh pilih tak apo. Kerano gapo? Kerano ore hok pak perkaro ni kiro tu ore molek doh. Dio nok suruh bendo molek, nok lare bendo tak molek hok yang berlaku dale kampung kito, mako kito pilih ore tu lah. Dan kito raso lah semuo ore hok turun saat ni tu nok wak belako pak-pak ni. Aqulu qauli hadza. قال الله عز وجل، ولم يزل قائلا عليما، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. Ya Allah, kami berhimpun di hari yang sayyidul ayyam, penghulu bagi hari-hari, iaitu hari Jumaat, ya Allah. Kami berhimpun kerana Engkau, ya Allah. Dan kami menadah tangan memohon pada Engkau, ya Allah, iaitu jadikanlah kami orang yang sentiasa usaha memenuhkan masa untuk beribadat kepada Engkau, ya Allah, khususnya di bulan Syaban ini, ya Allah. Dan Engkau jadikanlah kami dan lanjutkanlah umur kami sehingga kami dapat berpuasa di tahun ini, ya Allah. Dan kami dapat menunaikan ibadat di bulan puasa ini, ya Allah. Ya Allah, sekira kalaulah Engkau telah menentu kami akan mati selepas bulan Ramadan ini, dalam keadaan kami tidak dapat beribadat dengan sempurna, maka kami rugilah, ya Allah. Maka lanjutkanlah umur kami dalam keadaan kami beriman dan percaya kepada Engkau, ya Allah. Kami beribadat kepada Engkau, ya Allah. Ya Allah, apun dosa-dosa semua ahli jemaah yang hadir ini, ya Allah. Apun dosa-dosa ibu bapa kami. Apunlah dosa-dosa anak-anak kami. Apunkan dosa-dosa isteri-isteri kami. Apun dosa-dosa semua orang Islam di dunia ini, ya Allah. Ya Allah, mohon pada Engkau, ya Allah. Ya Allah, kami mohon pada Engkau, ya Allah. Jadikanlah kami orang yang sentiasa dapat salatul jamaah di masjid setiap waktu, ya Allah. Dapat baca Quran setiap hari, ya Allah. Jadikanlah hati kami hati yang sentiasa ingat kepada Engkau, ya Allah. Berzikrillah, ya Allah. Jadikanlah anak-anak muda kami, anak-anak muda yang sebagaimana Engkau sebut, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda," iaitu anak-anak muda yang bertambah hidayah kepada mereka, ya Allah. Jauhkanlah anak-anak muda kami daripada segala jenis penagihan, dadah, debu, ganja, ketung dan sebagainya, ya Allah. Jagakanlah anak-anak cucu kami, ya Allah. Berkatlah kampung kami ini, ya Allah. Berkatkanlah kampung kami ini, ya Allah. Jadikanlah ahli-ahli kampung di sini ahli kampung yang sepakat, sebulat hati mereka, ya Allah. Jauhkanlah mereka daripada segala perpecahan, ya Allah. Apa sahaja mereka nak buat kebaikan, maka jadikanlah hati-hati mereka satu, dapat sokong di atas kebaikan Engkau, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.